Neće me sad uvati, a? Radije ću crknit nego se pridat. Nikad ti neću reći di on, nikad! Ostavite ga na miru, beštije jedne! Ajme, a što, ko je to reka? Ja sam reka! Jer mornar sam Popaj ja! Popaj! Popaj, moj sin, Popaj! Pape! Pape, moj davno izgubljeni Pape! Biži odavde, Popaj, bići se odavde, biži odavde, ajde! Vidi, ajde, biži odavde! Pa! Zaspaj sanja malo. Šta se dogodilo, a? Stišaj se, Grga. Probudit ćeš mog maloga Kiću. Ti meni govoriš šta da radim. Nisi ti moj gazda. Koliko puta ti to moram ponavljat? A sam ja kapetan, a ti prvi časnik. Ja sam gazda. A sad tiše, da ne probudiš Kiću. O, da? Morat ćeš me natjerati na to. Nemoj me natjerat da te mora natjerat, Grga. Nemoj ti mene tjerat da te tjeram da me natjeraš, Popaj. Čekaj malo, ovo je sad skroz glupo. Grga! Gledaj! Jel vidiš, probudija si ga. Najbolje šta moraš, a? Jer ako smo gotovi, mora ići popričat sa šnjorinom Livon. Oliva? Ona te samo želi pretvoriti u papučara. Ona je... Ej, o mojoj divojci govoriš. I nemoj to zaboraviti nikad. Kićo! Ajmo mi do naše Olive. Pero, a šta činiš? Pokušavam si napraviti sendvič sa šunkom, ali šunka ne surađuje. Vidi ga, nema ga ni za pol šunke. Pogledaj ga šta je mali praščić. Aj ti lipo sebi kupi pljeskavicu i pusti prase na miru. Rado bih ti platio utorak, kad bi mi dao za još jednu pljeskavicu danas. O, Popaj, moraš svratiti do mog skromnog doma na pečenu patku jednu večer ovaj tjedan. Ti donesi patku. Ajde, biži sa mali, ajde. I ne zaboravi radi. Moraš biti oprezniji da se ne bi ozlidija Kiću drugi put, znaš? Još uvijek si sladak kao ni dan kad sam te našao na pragu. Tip tip. Stigao si! Najljepše cviće za najljepšu divojku. Popaj! Livo, moram s tobom nešto popričati o nečem važnem. Trebam li sjesti? Imaš mjesta za kleknuti? Ajme, šta je to smišno. Moja Oliva je tako duhovita. Možemo pričati o čemu god hoćeš. Tako mi je drago da ćeš biti s nama za blagdane i ne moraš odmah natrag na more. Zapravo, šta bi rekla na to da idem odmah nazad na more, a? Ako se ne varam, baš se ne sviđa ta ideja.
hvala ti što si tako puna razumijevanja, Oliva. Wow! Ne mogu vjerovati da odlaziš za blagdane zbog nekog glupog sna. Kad ćeš se već jednom skrasiti? Zapravo, Oliva, nije baš bio san, jer više noćna mora i nije da želim ići. Mislim, ima osjećaj da je moj davno izgubljeni pape u nekoj nevolji i da će mu treba neka moja pomoć. Ali sam si rekao da je tvoj pape propalica. Dobro, možda sam upotrebio tu riječ. Koja je pobjegla kad si bio dijete. Kolosriće se okreće i vrtit se ne pristaje. On je još uvijek moj pape, Olivo. A familija je familija. U redu, u tome se slažemo. Imam ružan osjećaj da ću imat loš osjećaj u vezi ovog. Iću i ja ćemo jednostavno morati s tobom. Eto ti ga sada. Otiš s menom. To je jedini način da svi budemo zajedno za blagdane. Ali, ti mrziš more. Obitelj je obitelj. To se ne more sporit. Sve šta rećeš može se iskoristiti protiv tebe. Put nas dugi čeka i moramo nakrsat brod. Natrpali puno smo svega, sve to nam na moru treba. Hej, ho, krcaj brod. Hej, ho, i krenimo. Hej, baš dobro da ne moraš ostati za Božić. Sad ga možemo proslaviti kako treba. 2 mornara na tragu avanture. Bez žena, beba, briga. Hej! Dobar dan, gospodine Grga. Što ćete vi ovdje? Spremamo se pomoći spasiti papeta. Nije li ti Popaj rekao? Dakle, Oliva ide s nama, ha? Zašto ja ne mogu povesti svoju djevojku? Zato što ti nemaš djevojku. Da, ona bi samo smetala. Žensko je, a žene na brodu donose nesreću. Nima potrebe za uzrujavanje. Nije ona žena, ona je samo Oliva. Da? Pa ja kažem da ne može ići s nama. A ja ti govorim da ti nemaš pravo govora. I ako se bojiš, možeš ostati doma. Ja da se bojim? Ja sam hrabri od tebe. Onda nazad na posao mornaru. Vidiš? Dobra stara obiteljska gozba za papeta. A zašto? Zato što sam ja tako dobra osoba. Još samo da njihove šape zadržimo podalje od škrinje dok ne stignemo tamo. Spašavanje mog nevaljalog papeta! Isplovimo sad iz luke, romantika čeka na nas. Popaj će naći papeta, a u braku ja svoj spas. Jesam li ja to rekla? Mislila sam na barku. Pas dugi čeka, težak život nas je na moru. Mjesta nema za zabare, za kiču i Olivu. Put nas dugi čeka, draga ti i ja. Ne možeš me spriječiti, ma kako se trudila. Put nas dugi čeka, plovimo more mi. Spasit ćemo papeta i saznati zašto me ostavi. Grga, unesi smjer prema stini ostataka u moru tajni. Ali tamo ima sirena, morskih zmija i čudovišta. To je područje morske vještice. Ne mogu vjerovat da vjeruješ tim babskim pričama. Ako te beštije i postoje, a zašto i mi nismo vidjeli do sada, a? Zato što nikad nismo ni bili u moru tajni. Pa onda idemo sad. Jer ako je moj pape tamo, nikakva mistična utvara neće me spriječiti da ga nađem. Razumiš? Na zapovjed. A osim toga, morsko čudovište ili dva će doda malo špirita ovoj avanturi.
lagano more. A ima li ičeg lipše od mirisa kapljica mora, ugriza vitra i laganog nunanja valova? Čovjek jednostavno poželi... Oliva! Oliva, to nije baš dobra rana za ribe, znaš? Kako ide, Mornaru? Hej, gledaj, rekao sam ti da je more tajni i opasno. Pa vidiš ti to, putujemo pod oblakom sumnje. Ma to je samo mali oblačić, proće. Aj, ne moraš se oko toga brinit, znaš. Pa trebalo bi, prati nas. Sigurno ga je poslala morska vještica. Vidiš, taj oblak nije skroz normalan. Ma nije to ništa. Kićo, osjećam se malo bolje sada. Tko zna, možda mi se na kraju more i svidi. Kažem ti, to nije normalan oblak. Vidi ovo. Čudno, a? Pa dva čine društvo, a oblak je manji ili veći treći. Morska vještica ga je poslala jer smo u njenom području. Trebali bi se vratiti dok nije prekasno. Ako sam reka da ću spasi mog papu, neće me jedan mali oblačić prijeći, znaš? Jesi vidi, a? Gotovo, nema ga! Ne postoji nikakva morska vještica. Što? Znači ti mornari zanemaruju moje upozorenje, ha? Pa zažalit će oni. Što? Idemo ispod palube, Kićo. Dosta mi je gledanja u more. Vrijeme je da netko počne pripremati večeru. Nije da mi je do hrane, ali mislim da se Popa i Grga baš ne hrane zdravo kad su na moru. Da vidimo što su momci spakirali. Ovako neće ići. Vidiš kako sam pametna. Na ovoj strani je hrana za gozbu, a na ovoj za normalne obroke. Da vidimo. Salama, kobasica. Znam, ali kad nešto pojedemo, svima će nam biti bolje. Francuz, tost, lepinja, kiseli krastavci. Znam, ali moramo se bar potruditi uživati u putovanju zbog Popaja. Pa barem se pretvaraj da ti se more sviđa. To ja radim. Slatka sliko božanskog užitka. No, dobro. Na ovom se brodu mogu bar sunčati. Da, tako je bolje. Popaj, radiš mi sjenu. Za Boga, Popaj! Popaj! Oliva? I? Što kažeš na ovo? Pa, misli su mi zamagljene.
Pojma nemam. Ja ti govorim da ovo nije normalno. To je morska vještica. Ako se magla ne digne, zalutat ćemo sigurno. A ovo su opasne vode. Ima hridi i stijena. Vještica? To mi se ne sviđa. Što je morska vještica? Je li to neki mornarski izraz za gustu zelenu maglu? Dobro, nemojte sad paničari. Ne postoji morska vještica i ne postoji problem. Ovo je samo malo normalno uobičajena magla i sredit ću ja to. A? Opa! Vidite, šta sam vam reka? Nemate se oko čega bojati. Što? Nitko ne prolazi samo tako kroz moju maglu. Ti si moj najbolji mornar Popaj! Mornar Popaj? Konačno! Sin jednokog mornara ušao je u moje carstvo. Sad je u mojim šakama i proročanstvo se može ispuniti. Vrijeme je da ovo postane malo više osobno. A Grga, sad se lipo vrati na kormilo. Magla se digla, Olivo. Ispred nas je samo mirno more. O, vidiš ti to, zelena oliva. O, šta je ovo? Što je što? A to, pivanje. Ja ništa ne čujem. O šta? Ja sam dama iz dubine. Dobrodošao u more tajni, Popaj. Opa, a zar si ti jedna od onih mističnih sirena? Ako je ona sirena, zašto ja nisam više zabrinut, a? Zaboravi sve svoje brige, zaduženja i poslove. Ostavi svoj brod i dođi k meni. Zaroni u slobodu i avanturu mora tajni. Oho, sva sreća da nisi stvarna, inače bi bio u iskušenju da te iskusim. Zar nisam lijepa, Popaj? Pa da nisi, misli ne, mislim, što znači misli reći da jesi, jel, svakako te je lipo gledat, jel, prilično sam uvjeren da sam zvuča neuvjerljivo. Koliko sam sad tih negacija upotrebija. Život mornara duboko je more, čuda, avanture i prekrasne sirene. Prijatelj, obitelj, djevojke ne mogu zamijeniti snagu lijepog plavog mora. Blago i pljačka i život gusara, bogatstvo ti nudi. Dobro, da vidimo sad šta se ovdje zapravo događa, šta je ovo, a? Ajde! Je li ovo neki plod moje mašte? Da nisam pojao neku ribu ludaru, a? Možda mi je cijeli oni špinat za marendu poremetija nešto mom osjetivu trbuju. Ne stan? Alo, mala! Aj! Lipo rezan, lipa boja, savršena čistoća, bez greške. Ovo je neprocjenjivi dijamant. Bolje da me Oliva ne vidiš njih. Ajde! Čuvarica sam tajni dubokoga mora, pokazat ću ti tajne, pridruži mi se ti. Izgubljeni grad Atlantida, izgledaju samo nisu mogli naći. Prijatelj, obitelj, ni djevojke ne mogu zamijeniti snagu lijepog plavog mora. To bi stvarno bila avantura, istraživat Atlantidu. Prepusti se želji i zaboravi sve brige gore. Napusti kopno i siđi k meni duboko dolje. Dođi k meni, zaboravi sve druge. Sve druge. Nitko drugi nije važan, samo ti i ja. I moja Oliva. Što? Moja Oliva, ona je važna. I moj Kićo. I ja sad na zadatku moram spasi mog papu. A ti beži utvaro. Da ostavi Olivu, a stvarno smišno. Bio bi moj da nema te Olive. Riješit ću se ja nje, a on će pasti pod moje čini. Moram ga imati.
san nije bio samo san? A šta ako moj pape nije ni u kakvoj nevolji i šta ako me ne želi vidit? Dobro da pričam cijelo vrijeme sam sa sobom, pa ne moram brinit da ću zaraditi neurozu, jer ovako bi bilo jako zeznuto. Hej, miči mi se s puta! O, Kićo, mogao bi se ozlijediti. Sad ostani ovdje, anđele mali. Ne želim da se uvališ u još nevolja. Dobro, evo ti nešto za igranje. Dođi ovamo. K vragu. Radiš mi sjenu, opet! Tako je već bolje. Pa mislim stvarno. Kićo, dušo, opet ćeš upasti u neku nevolju. Jesi li vidio Kiću? Ne brinite, gospođice Oliva! Drž se, Kićo, ne daj da te pojede! Učini nešto, gospodine Grga! Što? Zar ste poludjeli? Oj, teško meni! Ovo izgleda tako lako u cirkusu, a u stvari je tako teško! Ne miči se! Gospodine Grga! Vidi sriće, grize! Ovo mora biti neka velika ribetina. Vidi ti njega maloga momka, a? Jedva ribica, a već more poteza cijeli brod, a? Moram presta koristit špinat za ješku. Dakle, to je jedna prava ribarska priča. Ostani u školi, ajde! Nešto ovdje gadno smrdi ako mene pitate, znaš. Ajme, meni šta je ovo? Što ovako nešto mora događati, to ne razumijem. Izgleda da je riba za večeru. O, Popaj! Spasio si me! A to je moj posao. Ti si moja lipotica. Nitko nikada nije porazio moju morsku zmiju. Dok god Popaj štiti Olivu, neću je moći uništiti. A dok je Oliva uz Popaja, neću ga moći pridobiti. Dobro ga, morat ću se osobno pozabaviti s tom Olivom. Ajde, lipo, reci nešto ka veliki momak, ajde. Reci tata, ajde, reci tata, ajde. Ne mogu dočekati da spasimo tvog papeta i da ovo grozno putovanje završi. Ja se nadam da mu je stvarno potrebno spašavanje. Inače, baš ne bi bio prisretan šta me vidi. Ma ne budi smiješan. Zašto te vlastiti otac ne bi htio vidjeti? Ne, a zašto bi me moj vlastiti pape ostavio dok sam bio mali i nikad se ne bi vratio po mene? A možda mu se jednostavno ne sviđa. Možda se htio vratiti, ali nije mogao. Možda mu je brod uništen ili nešto. A možda. Hvala, Grga.
moram reći da mi nakon povraćanja, magle, stijenja i morske zmije more nije ništa draže. Ma nema samo sriće, Olivo. Ma ništa lipše nema od mora, ništa. Ništa, ha? Ajde, Popaj, ja si u težim situacijama od ovih, ajde. Samo zadrži čistu glavu i zućemo se u komadu, aj. Ja mislim da ste ljepši od mora, iako Popaj ne misli tako. To je slatko, Grga. Dobro je znati da bar jedan muškarac na ovom brodu zna cijeniti ženu. Ti si pravi džentlmen. Vidiš? Pravi džentlmen, a? Mislim da baš ne cijenim posebno što Grga cijeni moju Olivu. Bar ne dok ja ovdje visim necijenjen. More bi bilo baš lijepo da nije tako užasno. Ali moram ga probati voljeti zbog Popaja. Ti si pod mojim činima, Oliva. Više ne voliš Popaja, sada voliš Grgu. Grgu? Da, Grgu, sada njega voliš. Pih! Ja volim Grgu. Sada volim Grgu. Sada volim Grgu. Hej, gospođice Oliva, što vi radite ovdje? Ja tebe volim. Molim? O, pa nisi li baš zgodan? Prije nisam primijetila kako je tvoje ružno veliko dlakavo lice zgodno i te velike ružne dlakave uši, čak imaš i dlake na leđima. Pretpostavljam da jesam zgodan. Ali što je s Popajem? Popaj, a ti si toliko bolji od njega. Jesam? Mislim, naravno jesam. Ne znam što ste uopće vidjeli u tom malom skakavcu. Koga ti nazivaš skakalcem, Grga, a? Ej, šta se ovdje događa? Miči ruke s moje lipotice, Grga! Čuješ? Nisam ja više tvoja djevojka, Popaj. Sad sam Grgina djevojka. Reci mu, gospodine Grga, ti veliki sanjivi dlakavi dive. Reka sam ti da mičeš ruke sa moje djevojke, Grga. Čuješ li me? Više nije tvoja djevojka. Vidiš? Sad je moja. Kaže da sam ja bolji od tebe. Tako je. Ja volimo Grgu Mrgu. Šta? Lajme. O, Grgu Mrgu. Ta riče mi nedeljama zvonit ušima. Da, moja slatka beba Grga Mrga. Ali Olivu! Nema ali, bježi Popaj. Želim biti sama sa svojim čovjekom i evo ti ključ za glupu gozbu od tvog papeta. Više me ne zanima. Šta? Kako? Zbogom, Popaj! Oliva? Jel ti to mene tribaš? A kico moj, puno ti je opasno ovdje. Vidi kako je visoko, gledaj. Pa Rida si ti jedini koji me nije napustija. Moj pape me ostavija da ne znam zašto. A sad me Oliva ostavila, a ne znam zašto. Ja tebe nikad neću ostaviti. Jer te volim te ka svog maloga kiću. Pogledaj mi ga samo. Ka mali bombončić. Tiho sad. Plakat nemoj. Slatki moj mali kićo. Stvari uvijek loše se čine. Kad nađeš se sam usred mine. Čekajmo skupa do sutrašnje zore. Svijet ti i ja. Što će nam donijeti nitko ne zna. Sreća je prava lutrija. Zatvori oči i zaspi sad. Ja sam tu pored tebe. Pored tebe ću cijelu noć biti ja. Kad je premračno za vidjeti. Bravo mali, spavaj, spavaj.
ljubavima. Aj, znam, vrijeme za ustajanje. Bebe su puno dobri alarmi. Ajme, voštija, pa to je ogromna Stina! Stina na vidiku! Alo! Ajme, evo nas. Alo! Ima li koga? Alo! Hvala ti, gospodine Grga. Ja sam puno bolji od Popaja. Ajme, čojče. Jesa li vas pripa? A ne, bez brige, svi smo u redu. Vi ste u redu? A imate li i vi pojma kako je teško bilo dovući tu Stinu na to drvo, a? I to u mojim godinama. Gubite se svoga škoja. Gubite se! Papi! To sam ja, Popaj! Šta? Popaj, ti si? Kako je Papi? To sam ja, tvoj davno izgubljeni sin. Došao sam te spasi nakon svih ovih godina. Jesi poludija? Je ti mozak isparija, šta je tebi? Ajde, morate ići odavde, ajde, ne treba meni nikako spašavanje. Ali pape, a ja sam dovoljan svi da te spasim. Ako? Ovo je moja beba Kić. I moja divojka, moja bivša divojka Oliva. I moj prijatelj, bivši prijatelj Grga. Ovo je cijela moja bivša familija. Tvoja familija? A ja ne volim familiju, ajde zapardite odavde, ajde svi! Ali pape, mi smo došli ovako daleko da te spasimo i da ti donesemo blagdanski obid. A moramo li barem zajedno ručat, a gledaj! O, živjeli, zar je već vrijeme doručku? Pero! Tebi je ovo smišno, a? Donijeti s gladilom čovjeku u škrinju punu mrvica i debeloga čovjeka. Meni to nije smišno. Ma nisam ima pojma da je unutra, stvarno, pape. A koga je to briga? Morate se izgubiti s moškoja odmah. I ne želim vas vidjeti. Ajde, gubite se! A šta će napraviti? Oš plakat. Ajde, rekao sam, gubi se, ajde. Obitelj. Zašto je vaša ruka oko mene? Ej, kamo Popaj ide? Popaj. Što je, Popaj, imaš loš dan? Moglo bi se tako reći. Ma ne može biti baš tako loše, zar ne? A ne? Izgubio sam papu, svoju divojku i svoga prijatelja. I onda nađem svoga papu, a on mi kaže da se gubim. Niko me ne treba. Ja sam ovdje. Ja te trebam. Ajde! Vi ste jedan odvratni, pokvareni starac! Ma nemojte, ja? Jeste! Popaj je došao skroz ovamo u ovo grozno malo mjesto da bi spasio vas. Iako ste vi njega napustili, iako ste mu slomili srce, on je vas došao spasiti. I što vi napravite? Vi mu ponovno slomite srce. Pa sram vas bilo, pape! Otvoreno vam kažem, sram vas bilo! Čekaj, signorina, nije se tako dogodilo. O, da? Nisam ja ostavila svog sina. Poslije Popajevog rođenja, misteriozna proročica iz dubina prorekla je da bi se vladalo morima, jedini pravi ključ je sin jednokog mornara. Zajedno možemo vladati svim morima svijeta. S tobom pokraj sebe bila bih nedodirljiva. Svi bi nam se klanjali. Trebaš mi se samo pridružiti. A zašto me ti hoćeš? Kad me niko drugi neće. Naravno
sigurno da je vištica znala da sam ja jednooki mornar, a ona sama bi u jednoj morskoj bitci izbila oko, A kad je čula da sam dobija sina, shvatila je da ga mora pridobiti na svoju stranu ili ga se rišit. Proveo sam zadnjih 30 godina u onom groznom moru tajni, boreći se da se vištica nikad ne dokopa mog maloga Popaja. Znači, vi ste se žrtvovali da spasite mog Popaja? Nikad neću dopustiti da ta vištica uvati moga sina. Zato sam mora potira Popaja iz mog škoja prije nego što ga je vištica vidjela. Poslao sam ga od sebe. O Bože moj, Popaj! O Bože! Morska vještica! Morska vještica je ugrabila Popaja! Oliva, Grga, Pape, svi su ti okrenuli leđa. Nikome nije stalo do tebe, samo meni. Predaj mi se, predaj se moći, avanturi i moru. Ti si mornar, ti si ono što si. I to je sve šta jesam. Je ovo dobro ispalo, a nije se parilo tako. Moramo nešto učiniti! Morska vištica neće moga sina uzeti! Konačno pobjeda je moja. Poljubi me, Popaj. Jedan poljubac i moj si zauvijek. Poljubi me. Hoću, krajice moja. Daj meni konop! To je moj sin, neće ga dobiti, ne! Ostavi mi sina, beštio jedna! A sad će se proročanstvo ispuniti, Pape. Tvoj sin je moj i ja ću vladati morem. A samo iz zabave ću uništiti i tebe. Dečki, dajte meni kiću! Ne možeš mi odoljeti, Popaj. Sad si moj. Ne mogu ti odolit. Tvoj san skroz. O Bože! Što god se dogodilo, Kićo, nemoj misliti da te Popaj ne voli. On je samo začaran i nemoj ti prestati voljeti njega. On je tvoj otac. Oj, 1001 morska beštija. A znači ti si morska vištica, a? I nisi priviđenje. Uzela si mog dragoga Papu, mog prijatelja. Čak si mi uzela i moju Olivu. Ali mi mog maloga dragoga Kiću neš uzet. Sve sam to iznija na svojim plećima, ali više ne zapamti to. Dolazim, Kićo! Tvoja lipota je, čini mi se, bila samo površinski. Mogao si biti moj, ali sad ću te uništiti. Sve ću vas uništiti. Između nas, a moramo odraditi još jedan sudar.
bunaru. Uhvatit ću ja tebe, pa makar mi to bilo zadnje što ću učiniti u životu. Olivo moja. Alo, ekipa! Imamo kajunskoga kuvanoga morskoga pasa, morskog pasa sa granela, gulaš od morskoga pasa, slatki kiseli šug od morskoga pasa, desert imamo naravno pitu od morskoga pasa, a za moga sina napravio sam specijalni šug od špinata i brustica. Nisam samo prva liga mornar, ja sam i odličan kuvar, znaš, sine moj. Sad, kad znaš zašto sam te ostavio, sine, a možeš li mi oprostit? Ma nemam ti šta oprosti, pape. Ti si samo pokušava biti najbolji otac. Svega si se odreka zbog mene, svega. Dobro, nemoj, evo vidi, suze mi teku. A ja još uvijek ne mogu vjerovat da je Vištica mislila da se proročanstvo odnosi na tebe i mene. Sigurno postoji puno jednookih mornara koji su dobili sinove. Nažalost, mislim da to nema veze. Vištica vjeruje u proročanstvo i sad kad nas je srela, nikad nas neće presta progonit. Prevrnit će svaku stinu, ukucat na svaka vrata. Pero? Nije li ovdje trebala biti poslužena blagdanska gozba? Tako je, Pero. Sretan ti Božić. Samo naprijed, ajde. Popaj, Pero! Vrijeme je da osvijetlimo blagdansko drvce. Čekaj, Oliva, čekaj. A pogledaj, nema zvizde na boru. A vidi, na kraju je mali spasija stvar, a? To ja zovem obiteljski moron.